أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Цхьа дайта хаттар дар сога. Дехьа-сехьа хаттараш дукха хьателладаьннад тахан а, тахан а. ТӀаккха цхьаннахьа-шиннахьа группаш дайтад, цу хаттара жоп да аьнна хьатесадар хаттар, цу хаттаро йоах. Ӏодешта аз хаттар: «Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Сафар бетта тӀехьарча кхаьрача дийнахьа лаьтта бала бус, цу дийнахьа аравала йиш яц, цу дийнахьа хий ийца йиш яц аьнна къамаьл дий бусалба дингахьа. Цхьаболчар из къамаьл дар хьарам да, бидӀат да аьнна йоах. Фуд, малад аьнна, иштта хьадайта хаттар да». ТӀаккха цхьа дукха дувца аьттув бац, наха кӀорда а ду, лоацца хӀанз цу хаттарах долаш дола хӀама белгалде хьожаргва со. Ӏаламнаха цох аьннар хьавӀашагӀдоаладеш. Селхан тахан этта хаттар дац из. Вайна массанена ма харра, зама хьакхеллар Даьла ва, денош хьакхеллар Даьла ва, бетташ хьакхеллар Даьла ва. Царна юкъера цхьаъ шоллагӀа долчул мугӀа долаш а, цхьаъ вокхунал зе деш а шийгара хӀама дац цар. Но амма бакъда, Дала цхьайолча замаш вокхарал езагӀа яьй, ший цхьадолаш дола кхолламаш дезагӀа деш тайпара пӀаьраска ди эггара дезагӀа долга хӀама хой вайна. ХӀана аьлча, рузба цу дийнахьа оттадаьд, Адам-пайхамар хьакхелла ваьнна долаш дола ди из ди да аьнна, иштта белгалъяь йолаш йола оагӀув я хьа из. ТӀаккха шоллагӀа оршот ди, ер ди дезагӀа даьд, хӀана аьлча, Ӏамалаш дӀаяздеш дола малейкаш вӀашагӀкхеташ, уж гуллуш, Ӏамалаш хьалхьош, иштта цхьацца дика хӀамаш цунга доландаь, иштта Къуръан доссадаь долаш дола ди, Бадр гӀазота лаьтта ди, Даьла Элча Ӏоваь ди. Вот цу дийнахьа вай мовлат дешар а, дунен чу Даьла Элча валара АллахӀа хам беш, шукр деш наькъа тӀа, Муса-пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ФирӀавн хӀалаквеш шоаш кӀалхарбаьхача шукр деш тайпара, цул тӀехьагӀа Даьла Элчано цу моча хӀама хам беш шукр даь, бух Ӏобиллача тайпара, из кхы а оагӀув я. ТӀаккха шоллагӀдар, шера цкъа бала боссарг бакъда. ХӀана аьлча имам Муслимо дийца къамаьл хьадоагӀа, цӀена къамаьл, Даьла Элчано йоах. ДӀа Сахьихьу Муслим яха жай да-кх массанена довзаш. Цу чу хьадоаладаьд цо под номером 5255 номер йолаш, йоккхагӀа йола номер. А дукхагӀа зӀамагӀа йола номер 2014 йолаш. Китабул ашриба, да, малараш дувцаш йола, даар, малар яхаш дола, доакъаш белгалдеш дола раздел я из, цу чу заглавие: «باب الأمر بتغطية الإناء وإبقاء السقاء وإغلاق الأبواب», аьнна. Даьла Элчано яа хӀама чу йолаш йола пхьегӀа хӀама Ӏотилле дӀакъовла, хий чу долаш йола пхьегӀа дӀакъовла, наӀараш дӀакъовла аьнна амар даьд. ХӀана аьлча, шайтӀаш даржаш да, хӀара бус-бус, къаьстта шера цкъа бала босс. Иштта цу метташка хьадис доаладаьд цо хьа. Хьадис хьадийцар Джабир ибн ӀабдиллахӀ ва-кх, رضي الله عنه، قال, цу Джабира йоах: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول», Даьла Элчано оалаш хӀама хезар сона, йоах укхо: «غطوا الإناء», пхьегӀашта хӀамаш Ӏокхехка, крышка Ӏотилле, кеп Ӏотилле, пхьегӀа дӀакъовла. «وأوكوا السقاء», хий чу долаш йола пхьегӀаш, кеп Ӏотилле дӀакъовла. Хий дӀа а къовла, нагахь крант яле, кхыдола хӀама дале, гӀу яле, хӀама Ӏотилла, бошка яле, хӀама Ӏотилла, фляга дӀакъовла. ХӀана аьлча, «فإن في السنة ليلة ينزل فيها وباء». ХӀана аьлча, шера цхьа бийса йоагӀа, бале уе лаьтта доссаш. ТӀаккха цхьаькха риваятагахь «يوما» аьнна доагӀа, шера цхьа ди доагӀа, бале уе лаьтта доссаш. ТӀаккха цхьаъ да хьа из, шаккхе а, дийи бийсеи яха маӀан доалл цун, цхьа сутка йоагӀа шера яха маӀан да цун. «لا يمر بإناء ليس عليه غطاء أو سقاء ليس عليه وكاء إلا نزل فيه من ذلك الوباء». Кеп тӀауллаш йоацаш йола пхьегӀа, даа хӀама чу долаш яле, хий чу долаш яле, цу чу йода из. Цудухьа кеп йилла, каьхат йилла, кхы хӀама ца хуле-м, цхьа саьрг Ӏотилла тӀехьа, линейка Ӏуд оал цох, Ӏотилла тӀехьа, дӀакъайлаьккхар суннат да из. Къаьстта бийсан бераш ара ма довлийта, дукхагӀа шайтӀаш даржаш йола ха я из. НаьӀ дӀакъайла цӀагӀа чудагӀац, бисмилла даьккхе наьӀ дӀакъовла аьнна, иштта къамаьлаш хьадоагӀа. Хьадис сахьихь да. Имам Нававийс шархь тохача метте йоах, الوباء яхаш дола дош дий, хӀана аьлча «ينزل وباء» ма аьннадий пайхамаро, «بلاء» мича аьннад. «وباء» яхар фуд аьлча, йоах цо: «مرض عام يفضي إلى الموت غالبا». Из вабаъ яхар-м юкъара даржаш дола у да из, дукхагӀа йолча хана нах боабеш дӀахьош, цхьа чума яхаш дола хӀама санна, цхьа доккха дола унашта юкъера у да из. ТӀаккха из оагӀув цаӀ е шера цкъа доссарг бакъда. ТӀаккха вай цига из даьржа латташ дола къамаьл делахь, сафар бетта тӀеххьарча кхаьрача дийнахьа бос ма йоахий яхаш. ХӀанз сона бӀаргадайначох, сона хьахазачох, из къамаьл хьаюкъе даьнна йолаш йола моттиг, кхыдар шийна хеза, бӀаргадайна дийшача саго кхыдар аргда ма дий. ДӀа «Мужаррабату Дайраби» яхаш, имам Дайраби яхаш цхьа Ӏалам саг хиннав, Даьла раьза хилва, дика саг хиннав, цхьа 200 шу хьалха хӀанз сона дагадоагӀачох хиннача нахах саг ва из. Цо дӀа Къуръан аяташца иштта дарбаш яздеш жай даьд цо, бӀаловсаш ешара а, Ӏалам наха а на практике шоай леладаьчох. Цига хьоахадаьд цо из, цхьа моттиг ювцача метте, из шера цкъа бала боссарг Элчано хьа ма аьннадий, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха из ховш ма дий, ну, цу бала юкъера цхьа дакъа, цу сафар бетта тӀеххьарча кхаьрача дийнахьа, 300 совгӀа дакъа, часть йоахац. Йосс аьннад йоах цхьаболча Ӏарифинаша, цхьаболча дикача наха йоах цо. ТӀаккха иштта аьннад цо из. ТӀаккха цу тайпара хьадоагӀача хӀаманах хаьдда шарӀан хьукам соцамаш соц. Ну, шера цкъа бала боссаш хинначул тӀехьагӀа, да, хӀанз вай цхьа хьадисашкахьа Ӏобелгалдаьха латташ, къаьстта бетта тӀехьара, каждый бетта тӀехьара кхаьра а, цхьа хаьдда сайца хьадисаш деце а, дерригаш вӀашагӀтехаш, цхьа кӀезига бух хьахила йиш йолаш, цу бетта тӀехьара доагӀаш дола кхаьра балаш доссаш дола ди хила тарлуш да, яхаш йола моттиг хилара цох кӀезига лоравалаш дикагӀа да яхаш, иштта из маӀан хьа а доаллаш цхьацца болча Ӏалам наха лела а даь, из моттиг йоагӀаш ма дий из. ТӀаккха цудухьа делахь хила тарлу-кх яхаш дола хаттар отт. Денаг дилла доацаш, чисто шийна лоравалар. ДӀаводаш ва цу дийнахьа денни бусси доагӀаш дола азкараш геттара соввалар. Ну, цу дийнахьа наькъа аравала йиш яц, цу дийнахьа хий ийца йиш яц, цу дийнахьа араваьнначоа бала хургба яхаш дола хӀамаш дац. ТӀаккха иштта из маӀан доал цар цу метташкахьа. ШоллагӀа, из кхаьра ди дувцаш йолча метташка, хӀанз да Ӏад пайхамара, Ӏад пайхамара уммата из бала боссаш йола моттиг, из ювцаш йола моттиг, цигача ма йоах Къуръан чу Дала: «إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر». Аз цу Ӏад уммата, аз цу Ӏад уммата бала бахийтар, малагӀа дийнахьа шийна чухьа из даим, يوم نحس аьлча, يوم شؤم مستمر، أي دائم الشؤم، قوية الشؤم яхаш дола маӀан доал-кх цун. ТӀаккха دائم الشؤم аьнначул тӀехьагӀа, إلى الأبد цу чура из бала дӀахада боацаш йолаш дола, даим из бала латта болаш дола ди яхаш санна маӀан хьадоал цун. ТӀаккха Хьашиятул Джамало цу метташка де: «فإن الناس يتشاءمون بآخر أربعاء في كل شهر», аьннад цо. Де из кхаьрача дийнахьа, тӀеххьарча кхаьрача дийнахьа хӀара бетта лоралуш ба кӀезига цу хӀаманах нах аьнна. Махьалле чу а, Джалаш дий, Джалаш цу махьалле чу а, цо йоах из: «وكان يوم الأربعاء آخر الشهر», из дийца долаш дола ди дий Дала цу чу, цу кхаьра дийнахьа тӀеххьара ди дар из йоах. Хила тарлуш да. ТӀаккха имам ТӀабарани чу дийца долаш дола хьадисагахьа доагӀа из хьа Ибн Ӏаббаса цӀерах, кхы а дукхане а дийцад уж хьадисаш хьа: «آخر أربعاء في الشهر يوم نحس مستمر», аьнна. ХӀара бетта тӀеххьара доагӀаш дола из кхаьра ди, из бала а шийна чухь хулаш дола, шийна чухь хулаш дола, бала боссаш хилараш цу дийнахьа мара цхьа босс беш боацаш яхаш санна, иштта маӀан доагӀа хаьдда, даӀиф да ер хьадис. Дуккхача мавдуӀ да аьннад, ну, цхьаькха наькъа тӀа, цхьаькха наькъа тӀа, цхьаькха наькъа тӀа, хӀара никъ слаб а болаш хьабоагӀе, общий хьавӀашагӀкхийтача, хила тарлуш яхаш долаш дола маӀан хьадоагӀа. Айюб пайхамара бала цу кхаьрача дийнахьа беса сабар яхаш дола къамаьл хьадоагӀа. ТӀаккха дуккхане тафсирашкахьа хьакхийлад ер къамаьлаш хьа, дукха Ӏаламнаха тхьовра денз хьакхийлад ер къамаьлаш хьа. ТӀаккха Ӏаламнаха цу Хьафиз аль-Мунави, воккха имам вий, цхьан хьадиса Хьафиз Суютий чу ДжамиӀу Сагъир чу хьадоаладаь, даӀиф да аьнна белгалдаьдар. ТӀаккха Хьафиз аль-Мунави чу дӀахо белгалъяьй цун из оагӀув. ТӀаккха цу кхаьрача дийнахьа хьижамат ма йий аьнна, да, Ибн Маджахьо, Тирмизи чу, имам Хьакимо хьадиса, хьадис ма доагӀий, Ибн Маджахьо, «باب في أي الأيام يحتجم», малагӀа дийнахьа хьижамат дича бакъахьа я, малагӀча дийнахьа ца йича бакъахьа я, яхаш дола къамаьл белгалъеш метташка, цхьадола денаш хьижамат ма йий аьнна къамаьл доагӀа аьнна, цхьа-шиъ хьадис доаладаьд, хӀара хьадис даӀиф дале а, но общий, тӀакхелла харцо яц, из хила тарлуш хӀамаш да. Цу моча хӀамангахьа дий хьона, делахь, ер аьнна хила тарлу ма лой, укх денашка лорале аьнна, Из аьнна доацаш дола деношка, дикагӀа дола деношка хьадеш дикагӀа ма хулий хьона. ТӀаккха цох кхы ташаум алац вай цох. Бусалба дино тахьзир оал вай цох, просто чисто шийна лоравалар, хаьдда долаш дола денаш дика хӀама хьаде долаш, укх хӀама ден чу хьадеш волчох цхьаккха бехк а боацаш, шийна бисмилла аьнна, ший азкараш а яха, Даьла цӀерах хьадаьчоа, цох а хӀама хургдац. Иштта из оагӀонашта юкъера оагӀо мара яц из. ТӀаккха иштта цига хьа мел доагӀаш дола хьадисаш, хӀанз Ӏодеша ха яц, хӀанз Ибн Маджахьо пайхамара цӀерах къамаьл доаладаьд хьа, Тирмизи чу а дийцад из хьадис дӀахо, хӀара бетта 17-гӀа дийнахьа, 30-гӀа дийнахьа, 31-гӀа дийнахьа елаш, хьижама аьнна. ТӀаккха меца волча хана еш дикагӀа я аьнна цхьа къамаьл доагӀа, беркат дикагӀа хул цунгахь, хьаькъал дикагӀа соввоал цунгахь аьнна. ТӀаккха кхаьрача дийнахьа ма елаш аьнна цхьа къамаьл доагӀа цу метташка, хӀана аьлча Айюб пайхамара кхаьрача дийнахьа теха бар шоана бала, цу кхаьрача дийнахьа джузам, барас яхаш дола хӀама хул, дийнахьа бийсан хьижамат даьчоа аьнна. Сахьихь деций, сахьихь дац яхар, харцо я яха маӀан дац цун. Делахь хаьдда чӀоагӀа бац, цхьа 50% мара бац, аьнна никъ аьнна хила тарлу ер пайхамара уже, 50% я-кх хьона цо аьнна хила тарлуш. ТӀаккха цхьаькха наькъа тӀа, цхьаькха шиъ-кхоъ никъ хьабеча, حسن لغيره оал-кх Ибн Маджахьо цу чу заглавие хьадоаладар а вес йолаш да. ТӀаккха иштта хӀамаш доагӀа цу тӀа. Имам Ахьмада цӀерах кхаьрача дийнахьа хьижамат ма е оалаш вар из яхаш, цо из хьадис теркалдаьхана хилар оагӀув хӀама йоалий цох. ТӀаккха иштта уж маӀанаш доал цунгахьа, иштта уж маӀанаш доал цунгахьа. ТӀаккха лоацца итогах фу оал вай цу метташка? Делахь хӀанз хьадисаш дий: وردت أحاديث متعددة بأن يوم الأربعاء يوم نحس مستمر، وأن الأيام النحسات هي أيام الأربعاء، وأن قتل ناقة كان يوم الأربعاء, аьнна, иштта къамаьл хьадоагӀа, масала, итог из я-кх вай цох, масала. Делахь дукха хьадоагӀаш дола хьадисаш, уж къамаьлаш, асараш вай вӀашка техачул тӀехьагӀа, сел чӀоагӀа еце а, цхьа кӀезига бух хьагучабоалалу вайна цох. МалагӀа гучабоалалу? Дера тхьовра денз царна уммат хӀалакдеш, цхьа бала байташ, Ӏазап луш а, Дала лоаттадаь долаш дола денош кхаьрача деношка нийсденнад-кх. ТӀаккха делахь уж кхаьрача деношка нийсденна хинначул тӀехьагӀа тхьовра хьадоагӀаш дола из кхаьра ди да яхаш дола къамаьл а кӀезига хьавес йолаш хул-кх. ТӀаккха из хинначул тӀехьагӀа хьаде дезаш дола хӀамаш малагӀа дараш да? Делахь денна а бусса а пайхамаро белгалдаьха долаш дола азкараш геттара цу дийнахьа белгалдахар а. ШоллагӀа, моллагӀа йолча заман чухь хӀара дийнахьа пайхамаро даь васкет лорадар а. Из васкет малагӀа дар дар вай? Элчано аьннадар-кх, бийса хьатӀайоагӀача хана бераш цӀагӀа чудоаладелаш, наӀараш дӀакъовлалаш, даа хӀама чудолаш йола пхьегӀа, хий чудолаш йола пхьегӀа, кеп Ӏотиллалаш, цӀи дӀайоаелаш. ХӀана аьлча шера цхьа ди доагӀа шоана бала боссаш, цхьа бийса йоагӀа шоана бала боссаш. ТӀаккха къаьстта дукхагӀа шайтӀаш даржаш йоаха, малхбуза ламаз, маьждига ламаз къасташ ха йоландаь, цу хана дукхагӀа лоравалар. ТӀаккха цу дийнахьа хьижамат а, цу тайпара хӀамаш ца лелаяр. ТӀаккха делахь цу дийнахьа дукхагӀа хьай шийна Даьла хьоахавара, цӀагӀа вагӀара, маьждиге иӀтикаф дара, цу балха дукхагӀа хилар фу оал цох? عدم التعرض للبلاء ما استطعت оал вай цох. Делахь е бала хила тарлу укх хӀамашкахь гӀолла аьнна йолаш йола моттиг, цох желательно лоравалар шийна дукхагӀа. ТӀаккха кхаьрача дийнахьа къаьстта дуӀаш дукха дар. ХӀана аьлча пайхамара, дӀа цо дуӀа деча хана кхаьрача дийнахьа малхбуза ламаза, маьркӀажа ламаза юкъе жоп ма деннадий, оршот дийнахьа из дуӀа де дӀаволавенна, кхаьрача дийнахьа жоп деннад цунна. ТӀаккха сахьихь хьадисага хьадоагӀаш ма дий, тӀаккха делахь дуӀан жоп дала тарлу цу дийнахьа яхаш дола хӀамаш. ТӀаккха кхарах фу оал? هذه الإرشادات ليست للتطير والتشاؤم. Дийшача наха яхаш из. بل لأخذ الحذر والحيطة والتسنن بسنة النبي صلى الله عليه وسلم. Ер дӀа дувцаш дола ташаум яхаш долаш дола хӀамаш дац ераш. Укх дено зе ду, укх дено дац, ер хул, ер халас, дӀа циско никъ кхоабича ер хул, яс ведар кхийча ер хул яхаш дола хӀамаш дац ераш. Ер фуд? Делахь цхьадолаш дола денош, цхьадола денал даздаьд Дала. Шера цкъа бала боссаш моттиг, кхаьрача дийнахьа даим балаш доссаш момент нийсъеннай, хьижама кхаьрача дийнахьа ца еш дикагӀа да яхаш къамаьл доагӀа, делахь цхьаболча дикача наха аьннад йоах цу дийнахьа бала босс, къаьстта бетта тӀехьара тӀехьара кхаьра аьннад йоах, сафар бетта хьакъоастадаь дац из. Аьнна, иштта цу дийнахьа шийна дукхагӀа лоравенна Даьла хьоахаваь дуӀаш дар, вот из оагӀув я из. Вот цу наькъа тӀа мара дац из. ДӀахо йолча оагӀон наькъа тӀа мара дац из. Цудухьа да цхьацца хьадоагӀаш дола къамаьл кхоана хий эца йиш яц, наькъа аравала йиш яц яхаш дола къамаьлаш хьарам да яхаш дола маӀан дац. Хий эца йиш я, тахан йиш я, кхоана йиш я, тхьовра аьннача тайпара лоралуш. Делахь шийна ца эцар духьа массадолча хӀамах из бала хьабоагӀаргболаш мел йолаш йола оагӀонах лоравалар дикагӀа да яхаш йола оагӀув хьа а лаьца, хий ца эцар шийна запас яь вагӀа укх цаӀ вагӀийта. ХӀана? Да пхьегӀа тӀайоацаш долаш дола, пхьегӀа тӀайоацаш долаш дола, кеп тӀайоацаш йола пхьегӀача, Цу чу бода ма аьннадарий из бала. ТӀаккха дӀа ара латташ йола уж гӀунаш, цу хана иштта ма ярий вай, Дала цу дийнахьа хий ма эца яхар, цу гӀуча кеп тӀайоацаш, иштта пустой латтандаь, дӀа хьаст пустой боландаь ма дарий, цӀагӀа Ӏа хьачуена, Ӏа ведра чура хьаэцаш а, хьай крантах хьаделлаш а, хьукам цхьаъ ма дий цун, хьа крантах латтар крышка дӀакъайла латташ да хьа. Цудухьа крантах хий эца йиш яц, ведра чура хий эца йиш яц, яа хӀама кийчъе йиш яц аьнна хӀама дац вай цох. Вай обычно долча тайпара, хьалха лаьттача тайпара хьадоагӀаш дола денош да вай уж, кхы хӀама Ӏоткхийтта ирадаьнна доацаш. ДӀахо вай аьннача тайпара Даьла хьоахавара, дуӀаш дара совдоал вай. Хила тарлу бала цу дийнахьа, ца боссаш, кхыча дийнахьа хила тарлу. А цу дийнахьа лора а венна, юхе диса долаш дола 355 дней дий, бала боссац укх деношка аьнна, паргӀата венна Ӏоховш дац хьа из. ТӀаккха вот из хӀама харцахьа хул, из хӀама кӀезига нийса хилац. Кхоана шийна лоравеннав вай, шийна дуӀа даьд, шийна Даьла хьоахаваьв аьнна, из-м харцахьа хӀама дац хӀара сага. Ну, моллагӀа кхоана а босса тарлуш ба бала, кхыдола деношкахьа босса тарлуш ба. Къаьстта хӀара бетта доагӀаш дола тӀеххьара кхер цхьа кӀезига шогагӀа нийслуш да. А сафар беттара кхер иштта нийслу аьнна кхы белгалдаьккха хӀама дац. Тхьовра цхьаболча дикача наха аьнна доахар аьнна мара. ТӀаккха иштта цар шоаш шоай заман чу нийсденна бӀаргадайна хӀама хила тарлу, хӀара шера кхы повторяться ду ала дезаш дац. Иштта лоацца из оагӀув я-кх цига сона нийсъеннар. ДӀахо шийна дукхагӀа маӀан бӀаргадайнар, дукхагӀа хӀама тӀакхаьчаш дийшача саго кхы а жоп лургда ма дий. АллахӀа товфикъ лолда. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.